Guy, imagine say na me be Ronaldo. What? No, imagine say na me be Cristiano Ronaldo wey dey play for Manchester United, wey don play for Madrid, come still play for Juventus. This life for too sweet. Continue. Hi! Imagine say na me be Ronaldo wey get net worth of over $500 million. Hi! For just go Nigeria, go buy one state. Jesus! Give Buhari like 200 million pounds. So that he buy one state. Maybe buy Edo State. Go scatter everywhere. Go build stadium, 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 put for everywhere. Go host World Cup. Huh? Man, guy. No, imagine say na me be Ronaldo wey get four children. Go give that girl belle join. Photo. Girl come born twins. Go get six children be that. Life just sweet. I just dey sleep every day. I no go play ball again. Man, they never leave. Man, no, imagine say na me be Ronaldo wey get personal CR7 hotel. Get one for Madrid, go get another one for Lisbon. Just dey sleep for hotel room free. I no go pay hotel room again. No, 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 no. Imagine say na me be Ronaldo. Na me, no, imagine say na me God create as Ronaldo. No be juju be that. Go get Lamborghini, go get Porsche. Those fine, fine cars. Hey, drive. Fit drive go Ekenwa, drive go Sapele Road. Go even drive go Upper. All those Upper boys go dey hail me. Ro, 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 che, che, che. Hey! Man, the people just dey sweet me, body dey sweet me. Hey! Akpo.